Sada je na redu Pavel Kovalski i on će nešto reći o gnezdovnoj tvorbi reči kao oruđu za tumaczenie jezičke stvarnosti. Na samym początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować organizatorom, a przede wszystkim Borisowi za zaproszenie i za możliwość dzisiaj wystąpienia, przedstawienia pewnych problemów, pewnych zagadnień związanych z czymś, co można określić słowotwórstwo gniazdowe, trochę ucięło, jako narzędzie interpretacji rzeczywistości językowej, a więc nawiązując słowotwórstwem gniazdowym do osoby, która przewija się tutaj od samego początku konferencji, a więc profesora Mirosława Skarżyńskiego, bowiem to on stoi za tym pojęciem i za terminem w komunikacji językoznawczej, komunikacji słowotwórców w Polsce. Formułując ten tytuł, miałem takie dwa główne założenia, które chciałbym tutaj przedstawić. Oczywiście zakres tematyczny, zakres problematyczny samego tytułu jest tak obszerny, że nie pozwala tutaj na jakieś większe analizy, więc to jest tylko takie przepłynięcie po tych tematach, po problematyce, ale jeżeli jakieś pytania się pojawią, to bardzo chętnie odpowiem też po tych 15 minutach po referacie. I takie bardzo wstępne założenia to pokazanie, jak kształtowała się myśl i to myślenie gniazdowe w polskim językoznawstwie. Bardzo dobrze są nam znane lata 70., 80. i koniec XX wieku, XXI wiek. Dlatego chciałbym sięgnąć do okresu nieco wcześniejszego, okresu, który możemy określić jako pregniazdowy, powiedzmy wykorzystując już tą terminologię gniazdową, czyli do okresu przed formowaniem się słowotwórstwa gniazdowego, jeżeli będziemy używać tego terminu na razie tak bardzo ogólnie, bez precyzacji na to, czymś tutaj się zajmujemy. To pierwsze założenie. Drugie to słowotwórstwo gniazdowe jako schemat pojęciowy. I przede wszystkim to, o czym tutaj mówimy, to, co tutaj się odbywa, wpisuje się w coś takiego jak schemat pojęciowy. To przynajmniej staram się w jakiś sposób zasygnalizować i może też obronić w tym referacie. Inspiracje są kilkutorowe, w zasadzie dwutorowe. Przede wszystkim dyskusja, rozmowa podczas pracy nad tezaurusem słów kluczowych językoznawstwa slawistycznego. Przede wszystkim owocne prace z znaną tutaj wszystkim panią Ewą, czyli Zofią Rudnik-Karwatową. Bowiem tworząc tezaurus słów kluczowych, zauważyłem ja, też inne osoby, że rekordy, które opisywane są różnymi słowami kluczowymi, które powiedzmy mapują terminologię gniazdologiczną polską, ale nie tylko polską, nie zawierają komponentu tego słowotwórstwa gniazdowego. To znaczy słowo kluczowe, słowotwórstwo gniazdowe nie pojawiło się i opisując jeden rekord osoby tutaj obecnej, która uśmiecha się z tyłu, mamy opracowany rekord już jakiś czas temu, przyporządkowane mu słowa kluczowe, natomiast mamy takie podstawowe i centralne pojęcie gniazdo słowotwórcze, termin i słowo kluczowe, natomiast słowotwórstwa gniazdowego nie odnajdziemy. Do tego jeszcze powrócę. To była taka główna inspiracja. Drugą inspiracją były kilka cytatów, takich jak Alana Bernarda, że nasz świat jest zbudowany na pojęciach, wątkach i teoriach i praktycznie wszystko podlega dyskusji. Troszeczkę bardzo relatywne, ale powiedzmy nie będę tutaj wchodził w szczegóły nad tym. Niemal każda myśl Keitha Percivala uważana za nowatorską lub współczesny problem pojawiały się już w badaniach wcześniejszych naukowców. I do tego właśnie chciałbym się odnieść. Słowotwórstwo gniazdowe jako pojęcie, jako ten termin upowszechniany przez Mirosława Skarżyńskiego, początkowo był dosyć wąsko traktowany przez niego. To znaczy traktował to jako synonim, termin synonimiczny do metody gniazdowej, może do analizy gniazdowej. On z czasem przez samego profesora był nieco rozszerzany i tak jak zobaczymy w dalszej części jeszcze mojej takiej tutaj na szybko robionej refleksji, mam nadzieję też niejako ta ekstensja tego pojęcia się rozszerzyła, zresztą czego przykładem jest dzisiejsza konferencja zatytułowana Stopeńsko besedotworie, czyli to pojęcie i termin słoweński, który Boris Kern wykorzystał kreatywnie, stosując jeden z profili, powiedzmy, tego pojęcia i tak to werbalizując.
Sięgając do tego czasu odległego, zazwyczaj przywołuje się pierwszą datę związaną z słowotwórstwem gniazdowym w Polsce z rokiem 1959 i artykułem Wierzchowskiego poświęconym zagadnieniom takim, które dzisiaj powiedzielibyśmy gniazdowymi, chociaż jeszcze sam Wierzchowski nie używa tego terminu gniazdo słowotwórcze, ono przyszło do nas ze wschodu. Natomiast ja proponowałbym cofnąć się jeszcze wcześniej do okresu przedwojennego i do kilkutomowej gramatyki Henryka Gärtnera i w trzecim tomie poświęconym słowotwórstwu z 1934 roku ten polski badacz analizuje takie oto wyrazy. Dom, domowy, domownik, domostwo, domek, domeczek i wychodząc od par domowy, dom, domeczek, domek, domownik, domowy, domek, dom, pisze w następujący sposób. Porównując wyrazy takie jak na przykład dom, domowy, domownik, domostwo, domek, domeczek, zauważymy, że najbliżej łączą się następujące pary. I tutaj te pary, które przytoczyłem, które widzą Państwo na slajdzie. W każdej z takich par jeden wyraz zamieszczony tutaj na pierwszym miejscu uważamy za pochodzący od drugiego i z tego względu nazywamy go pochodnym. Wyraz zaś, od którego on pochodzi, uznajemy za podstawowy. Oba te pojęcia są oczywiście pojęciami względnymi, to cały czas cytat. Spośród dwóch wyrazów, na przykład woda, wodny, wyraz woda jest podstawowym wobec wyrazu wodny, a wyraz wodny pochodnym wobec wyrazu woda. Natomiast rozważając parę wodny-wodnisty, wyraz wodny tym samym uznamy za podstawowy ze względu na wyraz wodnisty. I tak dalej w tym tonie snuje swoją refleksję. Zatem przybierając punkt wyjścia binarności, poszczególne najbliższe pary wyrazowe Gärtner bardzo szybko uświadamia sobie powiązania sieciowe, które możemy tak operacyjnie, roboczo nazwać sieciowymi i uświadamia sobie pewną strukturę. Oczywiście nie nazywa tego jeszcze gniazdem słowotwórczym, bliżej jest mu termin rodzina słowotwórcza, znaczy rodzina wyrazowa, nie słowotwórcza i narzuca on tym samym tą swoją konceptualizację na dany materiał. Gärtner wskazuje na pochodzenie i to pochodzenie najbliższe, ale też dalsze, czyli w tych parach i potem w szerszych ciągach. W myśli badacza kształtuje się więc także coś, co obecnie określane jest w terminologii polskiego słowotwórstwa taktem derywacyjnym, czyli wcześniej też stopniem. Co ciekawe, właśnie ten stopień kreatywnie wykorzystuje tutaj Boris Kerr. I Gärtner podkreśla, że pośredniość pochodzenia ma miejsce w relacji między wyrazami jak domowy i domek, które pozostają między sobą w relacji pośredniego pochodzenia. Mamy więc bezpośrednie pochodzenie i pośrednie pochodzenie, to do czego później będą się gniazdolodzy odwoływać. To są jeszcze przykłady, które przywołuje Gärtner, uświadamiając sobie tą sieciowość i tą rozbudowanie, a więc wyjście od binarności, ale nie tak jak u Schobera, który powiedzmy można zakładać, że leży u początków myśli słowotwórstwa synchronicznego, opisowego i później jest rozwijany w drugiej połowie XX wieku przez szkołę warszawską, ale też w mniejszym stopniu może troszeczkę w Krakowie. To wydaje się, że tutaj właśnie Gärtner odchodzi od tego, pokazując pewne takie szersze i większe możliwości powiązań między wyrazami. Co ciekawe, on nie nazywa tego znaną nam dzisiaj terminologią, ale określa jako powtarzające się elementy jako wątki, czyli zarówno rdzeń, ale też narostki, czyli to, co dzisiaj określimy jako afiksy. Jego dopiero wykorzystuje i to, co jest znane w literaturze polskiej, w dyskusji w ogóle o słowotwórstwie gniazdowym, o gniazdologii, Józef Wierzchowski z 1959 roku w swoim artykule, który odzwierciedla jego referat 2 lata wcześniej podczas Polskiego Towarzystwa Językoznawczego. Na zjeździe wygłosił ten referat i on
Zestawiając ze sobą pewne grupy proporcjonalne, jak szybkość szybkościowy, wysokość wysokościowy, idzie dalej. To znaczy idzie dalej niż Gartner, bo testem niejako przypominającym te wszystkie testy proporcjonalności w badaniach synchronicznych, także wykorzystując to, co Andrzej Bogusławski, czwórkę proporcjonalną zaproponował też w bardzo zbliżonym okresie, wykorzystuje to i pokazując to i nazywając to jako grupy proporcjonalne, jeszcze nie wykorzystując tego pojęcia gniazda i gniazda słowotwórczego. Gniazdo słowotwórcze przyszło do nas ze wschodu, to znaczy od badaczy rosyjskich, również ukraińskich, wykorzystywane w komunikacji między językoznawcami, między słowotwórcami polskimi, powoduje, że gniazdo słowotwórcze jest tym centralnym pojęciem, centralnym terminem używanym przez, jeżeli mówimy o czymś, co nazwiemy umownie słowotwórstwem gniazdowym. Powoduje to pewien też paradoks komunikacyjny, bowiem w tłumaczeniu na język angielski mamy bardzo często, zresztą to też przewija się przez niektóre abstrakty czy też artykuły nie tylko w języku polskim pisanym po angielsku czy w innych językach pisanych po angielsku, termin derivational nest albo word formation nest i tak dalej, i tak dalej. I dochodzi do ciekawego paradoksu, bowiem w angielskiej terminologii językoznawczej, angielskiej terminologii słowotwórczej nie mamy terminu, który by odwzorowywał pojęcie gniazda w tym znaczeniu werbalizacji jako gniazda, jako nest, tylko jest używane word formation, czego też przykładem było powitanie Borisa, który wykorzystał word formation, a nie derivational nest, ale poprzez promocję, mówiąc tak językiem reklamy, czy poprzez ekspansję, mówiąc językiem takim nieco innym, dochodzi do upowszechniania się, zwłaszcza w komunikacji polskiej, takiego terminu derivational nest albo word formation nest. I co ciekawe, z tej komunikacji takiej międzyjęzykowej powoduje, że to już przenika również do słów kluczowych załączanych na przykład do różnych abstraktów, do tekstów czy zgłoszeń konferencyjnych. Więc tutaj droga ze wschodu poprzez język polski niejako na język angielski ma też ciekawy wpływ. Ciekawe jest to również, aczkolwiek nie ma też czasu na przeanalizowanie tego i pokazanie tego tutaj na szerszym materiale słowiańskim, ale również powoduje, że zarówno gniazdo słowotwórcze, jak i rodzina wyrazowa jest często jeszcze zamieniana, więc ta precyzacja terminologiczna nie jest w zasadzie zachowywana. I tutaj można odnieść się do słów, o których mówił Goran Milaszyn, że tak naprawdę chyba nie możemy mówić w słowotwórstwie, że jest rzeczywiście takie jednoznaczne, czy jakby bez jakichś niuansów znaczeniowych. I jeżeli teraz przejdę do samego podsumowania tych bardzo takich krótkich rozważań, to wychodząc od słowotwórstwa gniazdowego, od tego pojęcia, które zaproponował Skarżyński, pierwotnie na oznaczenie metody gniazdowej, możemy dzisiaj mówić, niejako mrugając do ornitologów, o gniazdologii, czyli o tej nauce o gniazdach. Możemy dzisiaj ten termin słowotwórstwo gniazdowe traktować już znacznie szerzej, jako pewną dziedzinę, pewien dział słowotwórstwa, szerzej w ogóle językoznawstwa, ponieważ to w nim kryją się różne metody, różne analizy, jak pokazały już tutaj przedstawiane referaty i jak pokażą przyszłe referaty, ale nie tylko to, ponieważ również sam dyskurs słowotwórczy, czy też dyskursy słowotwórcze pokazują bogactwo tego, co nazwiemy słowotwórstwem gniazdowym. Ale przede wszystkim jest to schemat pojęciowy, który rozwijał się w XX wieku, a nawet wcześniej. Słoweńcy mają przecież gramatykę Miklo-Sisza, to znaczy wszyscy mamy tą gramatykę, ale można by sięgać do niej, gdzie
tam już są też zaczątki myślenia właśnie tego sieciowego i rozwija się w XXI wieku. Jest to zatem schemat pojęciowy, w ramach którego konceptualizuje się materiał, ale właśnie też system słowotwórczy i różne pojęcia, które niejako tutaj się krystalizują. Oczywiście z tym jakby z naleciałością idiolektalną, czyli konkretnych badaczy, ale powiedzmy rozszerzają się na tą intersubiektywność rozumianą szeroko i to słowotwórstwo gniazdowe myślę, że za jakiś czas będzie już dobrze zakorzenione, dobrze zadomowione w naszym terminologicznym obrazie świata. Mówię o polskim terminologicznym obrazie świata i na pewno znajdzie się też w takim tezaurusie słów kluczowych, które niejako mapują to, co się dzieje aktualnie w językoznawstwie. Dziękuję. Zahvaljujemo Pavelu Kovalskom.